Интаын локтан сезонын лӧсьӧдасны Ленин нима изэрд юкӧн да Куратов нима улич кузя 41-ӧд номера керка йӧр. Вӧчасны тайӧс «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Йӧрын бригада пуктіс нин бетон плитаяслысь некымын рад. Такӧд тшӧтш дасьтіс найӧс вольсалан инъяс. И ставсӧ вӧчисны шойччан лунъясӧ. Уджавны подрядчик заводитіс кольӧм вежонӧ. Мы в этом году в рамках комфортной городской среды выполняем работы по... Ми таво «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти мӧвпалам пуктыны плитаяс. Лоӧ йӧр да пыранін. Доныс матӧ 12 миллион шайт. Заводитім нин зільны. Подрядчикыс кольӧм вося. Тшӧтш вӧчисны музей дор. И лэдзас кӧ поводдя, уджаласны быд лун. Куратов уличлӧн 41-ӧд керка йӧр ыджыд. Уджыс тані лоас уна. Вӧчасны пыранін, пуктасны изйысь бордюръяс, сувтӧдасны урна да пуклӧсъяс. Этот двор был в ужасном состоянии, как заезд, так и сам двор. Тайӧ йӧрыс шогмытӧм нин. Мый пыранін, мый йӧр. Кольӧм во уна дзоньтасим плитаясӧн. Миян заводысь вӧлі. Ӧні бокысь ваям, и тӧв, и гожӧм бурӧсь. И кор мыйкӧ колӧ вежны му пытшкӧсысь, вештам и вежам, сэсся бӧр пуктам. Шӧр изэрдын тшӧтш заводитісны дзоньтасьны. Ӧні торъя техника перйӧ важ асфальт. Ленин площадьын памятник дорын пуктасны тротуарнӧй плитка. Выльмӧдасны йӧр, пандусъяс, тшӧтш сувтӧдасны лабичьяс. Ставнас мунас 13 миллион шайт. Предусмотрено делать замена бордюрного камня. Бордюрыс лоас изйысь, забор разям да пуктам выльӧс. Дзоньталам кос тшупӧдъяс. Парапет вежам. Вылас лоас штукатурка, сэсся эжам да вӧчам мичмӧдан из. Дзоньтасянін йӧрасны, та вӧсна Интаса олысьясӧс корӧны гӧгӧрвоны, мый Ленин изэрдӧ ӧні веськавны оз вермыны. Анастасия Тюрнина, Наталья Думих, Пётр Курдашев, «Юрган» телеканал, Инта.